Mauliate ma di Tuhan, horas ma di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Horas ma di hita saluhutna bangso Batak manang di dia pe hita maringanan. Iya, horas. Ombas on tapamasa do inganan dohot di angka partingkianta, i ma di kantor sekretariatta on, i ma hombar tu adat habatakonta di bagas materi goar-goar ni hepeng dohot rurutanna siparadeon ni suhut paranak. Hombar tu hasahatanna di ulaon unjuk na masa di Jabodetabek. Jadi molo di ulaon unjuk goar-goar ni hepeng dohot pasahat tu hasahatonna biasana langsung di ulaon suhut. Alai asa lam tangkas, tapaandar ma tu bidang adatta, i ma Insinyur Ompu Devan Sialoho, si nomor sada sian pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan si nomor sada, dohot Ompu Sirumora Sidabariba sian pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan si nomor lima. Jadi sahat ma tu hamu bapa, asa hamu ma na patolhashon songon di angka materinta dohot di angka sungkun-sungkun nami. Jadi parjolo ma pasahat hami mauliate, dipasahat hami ma saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Ya. Jadi horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prolog nangkin, i ma goar-goar ni hepeng siparadeon ni suhut paranak dohot tu hasahatanna di pesta unjuk. Di hamu angka amanami, sengaja do on tabahas gabe materi di borngin on, alana porlu do adong kesiapan ni hasuhuton di na maradehon angka goar-goar ni hepeng jala rurutanna, asa tarida na betul-betul rade mangulahon pesta, betul-betul istilahna adong persiapan na matang. Lambat manang leleng manang hatop sada-sada siulaon, tergantung tu penataan ni siulaon i do. Termasuk ma dison i ma hepeng siparadeon ni suhut paranak dohot rurutanna. Alani on, molo nunga disusun denggan, denggan ma ibaen berurut sesuai dohot urutan-urutan parkaluar ni hepeng i non sian inganan i non, asa unang humatultal ate. Asa denggan, asa rapi, asa siulaon i non asa denggan, artina tarida ma na betul-betul adong persiapan na mansai denggan di na laho mangadopi siulaon i. Angka aha ma on amang na porlu siberengonta jala sikombui do baenkononta siulaon i non, on ma na naeng siparadeonta. Parjolo siparadeonta dison i ma bahon ni boras. Unang tadokkon ulak ni boras da, daong. Kurang denggan ate. Unang tadokkon ulak ni dengke, daong, ndang i do. Bahon, tadokkon ma, tabuat ma, tasepakati ma istilahna di hita, bahon, mambahoni, ate, bahon. I ma bahon ni boras. Da, porlu do da, on ma urutanna. Dung sae urutan ni bahon ni boras, baru masuk ma hita tu bahon ni dengke. I do kan? Boras, nangkiningan i. Bahon. Boras. Baru bahon ni dengke. Dung sae, molo hita sian suhut paranak, aha ma urutan na patoluhon? Ia. Urutan na patoluhon, i ma pinggan panungkunan. Setor pas. I do. Ba taboto ate, pinggan panungkunan on, pinggan lembar on, i do. Baru na mangihut. Urutan na mangihut i ma sinamot. I do kan? Iya. Ase tangkas taingot. I do. Sinamot. I ma urutan na paopathon. Asa taboto, ise pe boi do mangatur on. Jala singkop i do, na olo i do manlumpat-lumpat, gabe kacau ma sude, ate. Baru masuk ma. Ya, suhi ampang na opat, ate. Na opat do. On. Tontu na i suhi ampang na opat on nga taboto dang i do. Parjolo ma i on, i ma siungkap bara, baru simolohon, baru aha ma i? Ya, upa parorot, baru tulang. Iya kan? Iya. Upa tulang. Baru masuk ma dung sae on. Molo adong dope annon di luar ni on, i ma dung sae suhi ampang na opat on nangkiningan i on, masuk ma adong surung-surung. I do kan, hompungna? Hompung. Iya, dohot sitiop batahi, anggo daong togu-togu ni horbo, dang i do, togu-togu ni lombu, inda, adong i on. On. Berarti baru ma masuk hita tu todoan sada, todoan dua, todoan tolu, tergantung keakraban ni hasuhuton i. Ate. Dung sae on urutanna, baru ma masuk tu panandaion. Dung sahat panandaion, urutanna aha dope? Iya, dang i do, upa tulang. I do, upa tulang. Nangkin nunga nangkin do pinggan panganan ate. Iya. Dohot urutanna. Baru pinggan panganan, dang i do. Nah, pinggan panganan. Baru ma terakhir annon tintin marangkup. Dung sae tintin marangkup aha dope? Olop-olop. I ma tong terakhir kan, panandaion da. Sude kan? Iya, urutanna dang i do. I do. Iya. Nah, sude, baru angka urutan angka sipalas roha. Jadi on do na paling pokok dison jo. Son. Molo nunga sala on, nunga terkacau. Ate, parpudi songon nomor i. On do na paling pokok. Jadi molo boi antong pangidoan, tingki na manusun i on, laos i ma siparsidohot ma ibana tingki na manusun i, laos i ma muse annon na maniup puro i on di gedung. Nah, singkon dohot ma. Singkon antus ma ibana aha na ditiop ni, unang holan maniop. Singkon diboto do urutanna i, jala singkon di training. Ah, jadi marganti, ate. Jadi perlu dison dipandarki hami dison, alana jotjot dibereng di sada-sada siulaon, sira na so teratur. Dang i do. Jadi molo boi annon, diboi ma annon, dipamasuk annon tu YouTube ta i annon, amang ate. Asa dipamasuk on tu label na i, asa adong annon acuan ni angka hita na naeng marulaon. Dilampirhon annon daftarna on ate. Tar i ma ra inna rohangku ate. Ringkot on parsiajaran, botonta, asa denggan sude mardalan, asa betul-betul tertata denggan siulaon i on. Tarlobi ma di urutan-urutan na parjolo on ni on. Unang malumpat-lumpat. Jala urutanna i ate. I ma ra. Jadi molo tabereng do dison, siparadeon ni paranak adong lobi hurang 19 macam asing ni angka sipalas roha. Na paling prinsip 19 macam ate. Jadi boi ma annon sembari ditayangkon amanta editor annon di konten na i ate, asa sude mamboto. On ma na masa di Jabodetabek on. Molo di luar ni Jabodetabek ndang pola ho niantoan, alai na biasa na taulahon ma di Jabodetabek on. Tadi ma ra amang na boi dipatorang hami. Ate, tu adong, ya. Siparadeon ni parboru. Annon. Oh, iya, iya. Wah. Tadi ma jo, adong dope sisungkononta? Jadi mauliate ma di narasumber nami. Ya. Na porlu sisungkonon nami nangkaningan, hera na hurang do. Alai wajib, manang so wajib do na ate. Molo mangurusi ma angka hulahula tulang, adong, sai adong do binereng na mambahoni, adong do na daong. Boha do, wajib do on molo tulang mangurusi do hulahula manang angka na asing pe? Mauliate ma. Molo sian horong ni hulahula do na pasahathon parbue ni holongna manang marhitehite ulos, i non somalna memang singkon dibahoni do i non, dibahoni. Alai molo hita do parboru, ndang i do hita mangulosi borunta, nunga tasepakati hita di Provinsi Banten on, ulos na tapasahat i non ndang pola dibahoni, alana sisada boru do hita. I ma molo hita, alai molo hulahula wajib dibahoni. Wajib berarti. Wajib, wajib. Wajib. Wajib dibahoni. Ya. Jadi unang tadokkon be istilahna ulak ni ulos, ulak ni dengke, unang songon i ate, bahon. Dibahon, bahon ni ulos, bahon ni boras, bahon ni dengke ate. Unang tadokkon ulak ni on, ulak ni on, ulak. Gitu. Tapake ma angka bahasa-bahasa na bersifat, ya, tribe, adat, kultur, berbau kultur, adat. Jadi bahon ma ate, bahon. Tasosialisasihon asa denggan, asa tanda hita na adong kantor sekretariatta. Tarsongon i ma ra na roha nami na boi patorang hami. Adong dope hira-hira sungkun-sungkun, Amang Uda sian Sepatan, adong sungkun-sungkunmu? Mauliate ma. Nda, nda, nda. Taringot tu sungkun-sungkun, memang sangat beda do di pola ni i ma taringot tu hepeng na laho sipasahaton ni paranak manang na parboru. Na manungkun ma hami di narasumber. Iya. Boasa ma molo songon di Jabodetabek on, na so cocok di roha, laho tadokkon ma jo nuaeng laho pasahat ulos ma tulang pargomgom. I ma na sian paranak. Antar songon na dipamanja do on, bahasana dipamanja rupani, antar sian na dao, antar ma mangido gondang ma on. Asa ro mangalo-alo. Hape sebenarna jala i ma sisungkunon, termasuk sipatupaon do na manang na adat do tong manang na songon dia do, gabe bingung do. Ya. Mauliate. Sasintongna ndang adong i non, artina sarupa do sude horong ni hulahula dohot tulang, ndang adong hak istimewa da gitu. Alai sipata alana nasida na parpudi, laos apala langsung sinampuna bere manang songon dia da gitu, songon na naeng istimewa. Naeng mandapothon alaman ni parboruonna jolo dipinta gondang. Na sasintongna Ndang bahagian adat i non, alana ditamba-tambai do i non. Ndang adong bahagian adat i. I do. I do, na adong do angka sihirimonna disi non. I do. I do. I do. Ai na adong do siarappononna sian i non, ima bunga-bunga di tanganna. Ai kan biasana molo nunga songon i non, isawer do i. Alai nian. Molo na ingkon songon i do, denggan ma jolo marpanungkun, mangaradi do hasuhuton i, daong manang daong. Ima, ima i. Iyo kan. Baru tanggapan Amang Uda, taringot. Ima. Parpudi songon i non, gabe ipinta gondangna. Naeng ro ma i mandapothon. Ndang bagian adat i kan. Na ditamba-tambai do i kan. Na somal na dapot ma do nuaeng pesta on, ulaon on di gedung mewah, contohna Maria. Iya. Maria dohot Nusantara nama nuaeng na paling termewah, Samudra. Samudra, Samudra. Samudra Nusantara. Itu kan nih. Na gabe adong do tong persepsina rupani, ro ma parboru, ala na sian parboru do parjolo mangulosi. Dia ro angka hulahulana, hulahulana, mulai sian hulahula, hulahula, sampai sahat tu hulahula tangkasan. Bunga tangan ni baen. Bunga tangan ni baen. Iya, do. Alani nasida contohna tabaen ma jo bolahan ama, ala pala dongan. Hape sahat ma giliran tu pala. Jadi perlu do kembali ke konsep nangkiningan i, perlu do dibahas on raja nami. Tingki Tongko Raja, Parhusipon. Molo porlu do sebenarna, berarti tabaen konsep on ingkon sahat tusi, so tung gabe adong. Mardingkan. Mardingkan, i do tong. Sapala memang songon i mulai sarupa do santabi songon buah. Sanga do marbuah-buah nuaeng on. Adong na dipasahat buah. Tu hulahula tu dia segala macam. Tamba-tambai. Jadi molo tabaen konsep rupani di bagian parhusipon on, patua adat parhusipon, asa saling seria sekata, nang marsibailan. Karena songon i ma. Iya, jadi molo menurut au ate, ndang pola di parhusipon dihatai dan ndang i do cukup hasil ni parhusipon i antara internal ni suhut tu suhut do nian. Iya. Jadi suhut on beha do hulahulamuna annon. Ndang i do, maminta gondang do manang manawer saweranmuna do manang daong. Nah, i do kan? Daong inda. Oh, berarti on pe ndang so. Jadi asa adong antara suhut tu suhut nama ra iba, inna rohangku asa denggan. Nah, ndang pola ra diantoi di tingki di mangajahan angka persoalan na songon i nian. Alana menyangkut, nah, harga diri. Iya, ai beha. Manawer do saweranmuna do hulahulamuna, daong inda. Berarti so pe daong. Saweran nami do inda. Berarti so pe sama-sama disawer. Iya, gitu. Agak sulit do memang pembicaraan antara paranak parboru masalah saur-saweran. Waktu ini kan, ai masalah gengsi. Iya. Jadi, tong di parboru, tapi paranak. Iya. Jadi bentuk kono pe iba bolo ketemu baru, baru ini misalnya mana ngobrol. Agak sulit bentuk kono. Tergantung situasi, Mas. Jadi na rohangku boi do denggan alana kan molo sangap hulahula i kan sangap ni parboruon do, sangap ni parboruon kan sangap ni hulahula i. Jadi na rohangku antara kedua belah suhut on terbuka ma nian. Unang adong saling, asa denggan sude, ndang i do. Alana molo salah satu misalna annon disawer, hape di sana annon ndang disawer, kan tong do annon timpang. Ai so na bertanding. Jadi molo boi na rohangku saling terbuka ma. Alana Ndang holan paranak na marpesta, ndang holan parboru na marpesta. Paranak dohot parboru sama-sama marpesta. Nah, i do prinsip. Ate. I ma ra inna rohangku ate. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hita. Tarsongon i ma ndang pola ganjang. Porlu on, sengaja do on taangkat materi on, asa boi do on gabe sitiruon manang parsiajaran tu angka ulaon-ulaon na mangihut, unang alani rurutan ni parhepengon na salah gabe terhambat. Manang na partingkian i on gabe godang, losing time na i godang. I do, da. I do sengaja ta-expose on. Mauliate ma. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan. Horas ma di hita. Horas.